Hola a todos, hoy quiero hablarles de lo que es el tratamiento del bruxismo dental y la telemedicina. Tratamientos muy efectivos, muy eficaces que están permitiendo corregir este problema en muchos de nuestros pacientes. Hoy en día, por la tensión y la crisis que estamos viviendo, nuestros pacientes nos están refiriendo constantemente el síntoma del bruxismo o la enfermedad del bruxismo, que es básicamente el dolor en la mandíbula, el dolor en la cabeza. La persona se acuesta y amanece muy cansado, hay un apretamiento de los dientes permanente, hay un desgaste de los dientes permanente, hay zumbido en los oídos que muchas veces las personas no descartan, digamos, este zumbido en los oídos o lo asocian con otro tipo de problemas y es básicamente asociado al bruxismo. Hay limitación en la apertura, el paciente no puede abrir la boca completamente, normalmente la abre 20, 30 milímetros. Esto es básicamente lo que es el tema del bruxismo. Dolor en el cuello, dolor en la espalda y mucho cansancio y mucha fatiga es lo que el paciente normalmente refiere. Muchas veces refiere dolor en la articulación temporomandibular. Esta articulación que aparece aquí, cuando el paciente va a comer, se cansa muy rápido, no come todo o no come completamente y eso es por problemas de bruxismo. Les cuento que tenemos tratamientos para el bruxismo a través de la telemedicina, tratamientos que no son invasivos, que no son dolorosos, que no necesitan placas miorrelajantes, que han dado unos excelentes resultados y que los tenemos para ustedes. Así que si quieren más información, hagan clic aquí y van a comunicarse con nosotros y a obtener más información. Un abrazo para todos y bendiciones.